Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí óilde Muhammad Nur, ibá óilde 360 digri. Honó uggwá koume beci lamba báfe, 100 bosór, 200 bosór, 50 bosór, ebbere homman báfe dibar de 50 bosór. Ya point, inore beggúnore demagor mazé rakíyore, aiyó añárar main topicor mazé añára goli. To a forward assault base on the Mayu coastline of Burma. Start of a diversionary raid to act as a cover-up to the main thrust elsewhere, thus drawing Japanese attention from the real point of attack. Indian, West African and British troops form the body of this striking force. The signpost points to Buthidaung and Maungdaw, a region where one of the strangest incidents on the Mayu Ridge took place. My colleagues and I have come to London in response to the invitation of His Majesty's government in order to discuss the constitutional questions of Burma. To the people this. Yes, you may get lands, you may get factories, and you may even get all the things you want from the government stores under the insurgents. But, mind you, you will lose the fundamental freedoms which you must possess as a human being. စစ်တပ်ဆိုတာ ပစ်ရင်မှန်အောင်ပစ်တယ်။ မိုးပေါ်ထောင်ပြီးခြောက်တာမပါဘူး။ အဲ့တော့နောင်ကိုစူးစူးပူပူလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ တပ်ကိုသုံးလို့ရှိရင်တော့ အဲ့ဒါဆူတဲ့လူတွေမသက်သာဘူးသာမှတ်ပေတော့လို့ ကျွန်တော်ဒီကနေပြော ရှိခဲ့ပါတယ်။ ရခိုင်အသုတ်လိုက်သုတ်လိုက် ဒီဘက်မှာရှိတဲ့အစီအစဉ်တွေကို လူအများစုကဘင်္ဂလီဖြစ်သွားတဲ့အလွန်အကျွံမြင်မိပါတယ်။ ဆင်ခြင်ဖို့ကောင်းတဲ့ရခိုင်ဘက်မှာ အနှစ် 20 ကျော်လောက် တစ်ဖက်စောင်းနင်း ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေး၊ လူမှုရေးအကူအညီတွေ အလွန်အကျွံလျစ်လျူရှုပြီးခါမှ ပေးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Aiyó añára Arkanor zominor uore zai. Yar agottú zibá projector uore hotá hoiyé, ítara keéngorí goijjé, ítarar plan ki accíl, mission ki accíl, vision ki accíl, ítara goríbo de ki accíl. Aiyó añárar uore aiyí, añárar uore endilla plan ókkol soillé. Beci se bout zone bout dilla hotá hoó, mani añárar uore Bormaye eén goijjé, oón goijjé, eén goijjé. Lekin aijja kessú sobutor sáte, documentor sáte kessú endilla hotá hoiyúm, ziínottú añárattú báfiyóre mumkin solution olla buliyóre hámaha mojburan lama foribó. Borma hoóde zaga yíanoré yáttu 70-80 bosór age Indiyar kobzar mazé accíl. Indiya hoóde yían har kobzat accíl? Briticor kobzar mazé accíl. Yíanoré héttor mazé Indiya hoitó de no, British India hoitó de. Zomin yíanoré kobza goríyoré eddúr foijjonto beci issá maincé historyr mazé hoó, eén hoiyé, Bormaye añáre kobza gorí felaiyé, bura beye kobza, añára eçé history hoibolla aiccé de noó. Arkanor uore ki ki project soillé, Arkanolla hon hon planning goijjé, Arkanoré, Rohingyaré hótom goríbolla, tobá goríbolla, hondilla hondilla project ókkol soillé, project inor uore añára hotá hoi. Briticor woktor mazé, Second World War, 1940 mazé, 1940or woktor mazé, zettór mazé Britice hókumot gorér, hoóñtte Arkanor uore zettór mazé hókumot gorér, Japanese army zettór, héttor mazé eçé hottú, Japanor eçé hottú, Japanor eçé hottú, héçe hottú Thailand asé, iín beggúlla, Cambodia, Vietnam, iín, iínoré hone kobza gorí aiyér, Japanese e kobza gorí aiyér. Tará to Americar loi hoijjor, ikkalla hoijjor, engorí aite aite tará aiyóre ahéri lorai zibá asé, ibá Arkan or uore óiye, Mongdu Busilongor mazottu Arkan lorai ibá cúru óiye, hallo hallo lorai ibá cúru óiye de, British army loiyóre, Britanniar army loiyóre de Japanese or army. Lorai ibár woktor mazé Bormar kessú maincé uggúa army banail, zibár nam óilde BIA, Burmese Independence Army. Ibá fas goijjíl de hoçé? Bangkok or mazé. Ibár dhoóñr dhoóñr commander accíl, héçe bútore uggúa commander or nam onorare ehón hoiyúm, héçe bútore Aung San accíl. Ibáre hone takot diyé buli hoilé Japanese ókkole takot diyé BIA re, Burmese Independence Army. Zettór mazé ibáre takot diyé haré maribálla buli hoilé Britishore maribálla. Japanese e Bormare átor mazé gorí félai, zibá niki tarár uggúa force banaiyé, army banaiyé, military banaiyé, híbare takotor mazé loi Britishore maijjé. Britice ki goijjé, eçé hottú zenin Musolman accíl, Indiyar eçé hottú de Arkanor mazé zenin Musolman accíl, Rohingya accíl, ítara haré sáñt diyé ze? Buzí farok de, no buzí farok, Britice hítararé holor mazé loiyóre, ítarar hélaf lorai gorá baiyé. Hontarar hélaf? Zibá niki Japanese de Bormar coalition accíl, híbar mazé. Yiántu sobse boro uggwá zibá niki spark, ya oin zibá dóijje, yiántu loi dóri loi dóra cúru óiye ibá. Ibár mazé sirif añára accílam de no, héndilla, eçé hottú Aung San o honda hottú giya diyé buli hoilé Briticor eçé hottú diyé. Lekin Bormar zibá niki army accíl ítara, Bormar, Briticor hókumotor dóilla félai buli hoilé Japaneseor fúañti ham goijjé. Hén óile BIA zibá organization asé, híbar moto ki boinné buli hoilé BNA, Burmese National Army. BIA ttu ki boinné ibá? Burmese National Army, BNA. Ibá yó mazé yó accíl de híba hoódde military uba, ya dhoóñr colonel uba, general uba, zibá niki hoódde BIA mazé accíl. Toh añára yá plan or mazé góli. Ze manúiccín Burmese army r fúañti, ya Burmese army de Japanese or fúañti, British or hélaf lorai goijjé, ítara uggwá plan goijjé de ki buli hoilé, zomin yián sirif Bormar, zomin yián sirif añárar, eçé niki zentara niki British or fúañti sáñt diyé, iín beggúnoré añárattu, ya eçé añárattu milai féla foribó, ya iínoré hótom gorí féla foribó. Eén hoiyóre 1945 or mazé zettór mazé organization híba boinné, hítarattú uggwá bicí boro plan banaiyíl de, héçe bútore uggwá dhoóñr master plan. Aijja Bormar zominor mazé zedukkún koume duk far, Rohingya, Karen, Kachin, héndilla Mogo, plan inor mazé diyíl de koum inoré noóile héçe bútore gola féla foribó, noóile koum inoré baijjaiyóre entú hótom gorí félaiyum, loi félaiyum, zomin yián añárattu loi féla foribó. Endilla plan ibá goijjé de, híbar sobse boro master plan óiye de General Ne Win. Ibá óiye de institution, ibá uggwá guñça uggwá school of thoughts, uggwá guñça school banaiyé, uggwá guñça ki banaiyé buli hoilé, hontú aiccé de ibá BIA, Burmese Independence Army ttu BNA boinné, Burmese National Army. Ítarar bútore ekkán jinis endilla goijjé de ki buli hoilé, koum ibáre añárattu uggwár mazé liyana foribó, ek decór mazé beggúnoré gola féla foribó. Eén hoiyóre tará plan ibá banaiyé de héçe bútore, ya sirif añára fottí koumor hotá no hoiyúm, fottí koumoré añára indicate no goijjúm. Héçe bútore Karengoré kiyólla duk dedde, unorlla kiyólla duk dedde, episode bicí lamba óibo de hísafe, sirif Rohingyar uore añára episode ibár boro hotá hoiyúm de. Plan híyanor sobse boro plan óiye de ki buli hoilé 1959 mazé, 1959. Zibá Israelor president accíl, David Ban. Híba hókkolóttu aró fúañijja accíl de hár loiyóre, ya hítara milto de hár loiyóre, General Ne Win. Gom gorí buzá foribó, fottí dot iín beggúnoré connect gorá foribó. General Ne Win ottu project ibá gorá foredde, ítarattu uggwá yá project banaiyé, project ibár mazé uggwá Greater Burma keéngorí banaiyum, ekkán Bormare muúmikká keéngorí tuliyum, ar zedukkún koum asé iínoré keéngorí cári felaiyum, ar eçé zedukkún hozana asé, eçé zedukkún doulot asé, iín beggún añí keéngorí ore kobza goijjum, hontará bafedde BNA, Burmese National Army ítara. Eçé fúañti mamala óiye de Japanese zettór mazé ítarar fúañti miliyóre ham goijjé, Aung San e hontarar fúañti ham goijjé buli hoilé British or háto ham goijjé. Ar motto British or dóilla coalition goríyore fitin ar motto Japanese army asé de, iínoré duñraiyé fitin. Duñraiyóre Borma azad óiye. Lekin Borma azad óibor beca beci age, 30 bosór age Arkanore Bormar bútore keéngorí liyaniyum, ar Arkanor bútore zedukkún koum asé, héçe bútore Mog asé, ar Rohingya asé, iínoré keéngorí hótom goríyum, iín planning banaiyé. Iínor fúañti General Ne Win e ar motto ki goijjé buli hoilé, zettór mazé Aung San aái baade, Aung San ore zettór mazé mari felaiyé, unor hókumotor woktor mazé, unor hókumotor mazé, government or mazé yián declare goijjé de ki buli hoilé, Rohingya hoóde híba uggwá eriyar ethnicity, eriyar uggwá koum. Eén zettór mazé hoiyé, General Ne Win tará, zentara niki fisóttu accíl, zibá niki ar motto yián buzá foribó de, BIA ttu BNA boinné, BNA ttu hon asé ibáre hoóde ki Tatmadaw. Aijja zibá Bormar military asé, Bormar zibá institution asé, ibá óiye de concept uba zibá niki Bangkok or mazé 1940 or woktor mazé banail. Japanisor fúañti miliyóre, zibáre ki aijja Bormar army buli hoó, tamadda buli hoó. Héçe bútore Air Force asé, héçe bútore Navy asé. Ibá óilde detail zibá institution asé, ibá har ze General Ne Win or. Bormar iín beci goríbar agottú lóti General Ne Win fottí cúru lóti óre ahéri foijjonto ibar zeduggún game design goijjé, koum ibáre hótom gorí félaibolla master plan zennán banaiyé, yíanor mazé aiyé. Master plan mutabike zettór mazé nozar, unor hókumotor ottór mazé zettór mazé nozar, unor hókumotottú hári loiyóre 1962 mazé, 1962 mazé General Ne Win ki boni giyé, president boni giyé. Héñtte lóti loiyóre maincé tháredde Borma mazé Rohingyar uore mosibot cúru óiye. Rohingyar uore mosibot cúru óiye de yáttu 50 bosór age. Plan iín already banaiyé. Ne Win or plan ibá, master plan, aijja maybe añárattu document nai, ítara keéngorí goijjé, zendilla niki yar agottú Campbell Bannerman or document 100 bosór baade faiyé, maybe ítara zibá niki plan banaiyé, zibá niki road map banaiyé, Arkanore keéngorí kobza gorí ar control or mazé rakíbo, ar héçe bútore manúic asé dinore keéngorí saf gorí félaibo. Inor plan maybe añára aró 10 bosór ya 20 bosór ya 50 bosór baade yó lot faiyum. Lekin plan ibá honó Borma azad óidde yá banaiyé de noó, Borma azad ói baade banaiyé de yó noó, 1962 mazé Ne Win aiccé de yá yó banaiyé de noó. Héttor mazé Ne Win e execute goittó aiccé de. Plan banaiyé de gura 40 bosór, 50 bosór age already plan banai félaiye. 1962 mazé zettór mazé unor government accíl, 1950 baade, 58, 59 or mazé unor government woktór mazé, zettór mazé ítara lori zargói de dekér, ekkána gorí direct zettór mazé lori zargói de ítara aiyóre ubáre implement goittó aiccé de, hétte banaiyé de noó. 1962 mazé to banaiyé de noó. Héçe bútore project or mazé ítara ekkán ekkán detail, ítarar vision accíl de ki buli hoilé Arkanore keéngorí, ítarar vision accíl de Arkanore keéngorí kobza gorón. Ar ítarar mission accíl de yíanore keéngorí óre step by step loi zon. Héçe bútore zeduggún añára zeduggún ehón persecution dekír. Héçe 1970 mazé zibá maramari óiye, yá baade maramari óiye, yá baade Nasakare bogaraiyé, ítare bogarai, útare bogarai, iín beggún part of the plan. Hoóñtte banaiyé de Borma do azad, Britishor Borma, Britishor azadir agottú lóti banaiyé de plan. Ibáre ítara phase by phase, plan 1, plan 2, plan 3 engorí gorí execute gorí zadde. Héçe bútore uggwá sobse boro dolil óilde, uggwá recently zibá óiye, 2013 mazé zena niki document onorare añára daháiyum yían, héçe uggwá meeting óiye, meeting ibá mazé honna honna accíl? Thein Sein, Than Shwe, yar agottú zena niki dictator general ókkol accíl iín. Yá baade Min Aung Hlaing, tarfore vice president zibá military accíl ítara. Ítara beggúne 2013 mazé har góror mazé meeting goijjé de ibá, Thein Sein or góror mazé meeting goijjé 2013 mazé. Héçe bakaida ekkán statement lekí de héçe bútore Arkanore añára keéngorí destabilize goríyum, Arkanor mazé election óibar agottú añára hotodilla gorá foribó, hare hare hodún hodún thiañ diyum, keéngorí óre héçe manúic ókkol loi zaiyum, bus loi óre, manúic iíne musolmanore keéngorí haçibó, international media mazé tará hoijja diyé de keéngorí diyum, iínor document. Héçe bútore Al Jazeera ye ham goijjé de héçe bútore beca beci document ókkol asé, zendilla niki onorare daháiyum. Yá onorá dekór, yá onorá nize kúde kissú faiyó, lot faiyó. Beci sá maincé yían tháre de 1982 mazé, 1982 mazé, zettór mazé añárattú citizenship hári loi félaiye, kanun uggwá noiya toiyar goijjé, héçe bútore Rohingya dec yíanor koum noó, en hoiyóre zettór mazé declare goijjé, beci sá maincé tháre de ibá héñtte banaiyé. 1982 mazé zibá kanun banaiyé, híba yáttu 50 bosór age develop goijjé de, 50 bosór age lóti óre híba plan or mazé raikké de. 1980 ba 86 time or mazé hítara sirif execute goijjé de, héñtte banaiyé de noó. Héndilla yá baade zedukkún tarar hon military ttu tamadda hoó de híbattú zedukkún institution asé, héçe bútore Thein Sein asé, héçe bútore yar agottú Than Shwe accíl, ítara óiye de hítarar successor. Project híbare carry out gorédde, project híbare théli óre mumika loi zadde. Zetidin fán Bormar army tákibo, Bormar army hontú boinné, gujja hontú tuáñre daháilam, hétidin foijjonto project ítara ibá solaiyóre zaibo. Ne Win to mori giyé goi, lekin hítar plan no more aijó. Ne Win to hótom ói giyé duniyaittú, lekin hítar plan aijó hótom no, zibá niki aró héndilla plan or mazé asé, Rohingya ibáre aró ya goijjé de 70 san, híyattu aró 70 san keéngorí goríbo, inolla plan aijó no furá ítarattú. zibá niki aijjó taráttu complete goríbar baki asé. Yá iín beggúnoré document, iín beggúnoré añáráttu connect dot in gorá foredde, fottíggua jinis gorá foredde, itarar zibá master plan asé, ibá ki ehón tíya giyói de, Rohingyare hótom gorí félaibo de, ibá ki tíya giyói de, noya democracy aiccé de tolla buli óre, naki plan ibáre aró mumikká loi zaibo? Sual óiye de. Ze plan gán gelde Borma bonibor 30 bosór agolóti plan banaiyé, híba Borma aái baade 50 bosór solaiyé. Tuáñrattu endilla lager né? Plan ibá tíya giyói fán lager né? Yar zettór mazé noya hókumot aiccé, yá itará ki tíya gorá félaibo de? Ar itará zodi tíya gorá félaile, fisór híin no matibo de né? Plan ibá ki gom ói zaibo de né? Añárar mamala hál ói giyói de né yá? No, my friends. No. Endilla ze báfer, ite beci golotor mazé. Ze manúiccíne añárar uore 100, 150 bosór óiye plan banadde, koum ibáttu zomin yián keéngorí hári loi félaiyum, koum ibáre añára 70 san keéngorí félaiyum. Zendilla yar agottú uggúa angle hoiyí, héndilla eçé añáráttu uggúa angle óiye ehón. Eçé bútore mamala óiye de ki buli hoilé, Arkan hoóde zaga híanoré ehón tinnúa angle or mazé asé. Bormaye zenin Burmese asé, héçe bútore zenin military asé, itará Bormar bútore keéngorí golaiyóre, yián itarar bútore keéngorí kobza gorí félaiyum yián báfer. Héndilla Mog ókkole ki gorér, yiánoré añára Rakhain keéngorí banaiyum yiánolla báfer. Héndilla Arkan ziyán asé, zennán Rohingya asé, itará yiánoré Arkan keéngorí banaiyum yiánolla báfer. Bormaye dekédde ki, zibá niki Mog asé, Moge Rakhain banaitó sar, yián Bormattú ódde gom no lager. Etolla buli itará duní zonor zodi angle ibále ibále zodi hótom gorí félai fare de óile, Rohingyar zibá niki Arkanor project asé, ar zibá niki Mogottú Rakhainor project asé, e dunúare zodi clash gorá zodi hótom gorí óre, tará zodi hoijja diyóre zodi óra no zai goi de óile, añí baáttu zaiyóre yiánoré Bormar bútore ekkán part banaiyóre mumikkálla asan ói zaibo goi. Tará plan ibá, ibá honó tíya gorá de no, ibá aró double gorí félai de, lekin ehón ibár strategy, ibár tactic, iín beggún bodoli giyói goi ehón. Aiyó añára kessú ehón endilla sai de ki buli hoilé, añáráttu yá zettór mazé añárar uggúa koumoré hótom gorí félaibolla kessú endilla document añára present gorí faijjí. E koum ibáre hótom gorí félaibolla zendilla gorí planning gorér itará. Itará ki planning ehón tíya gorá félaibo de? Naki añáráttu ibár bodolar mazé areggúa planning gorá foribó? Naki ehón añárar koume ehón yá mumikká ki goríbo de yián aijjó hoi no fare. Zendilla niki program ibá cúrurtú hoiyí, añárar koum ibá leader zentará niki ehón hoór, yá zentará niki somaji hádem hoór, itará ehón ki boni giyói goi? Divider boni giyói goi. Tók de koumoré unite or mazé aníbo, tók de koumoré juri aníbo, itará ki gorí félaiyé? Ezone ezone forok gorí félaiyé. Leader no ze, divider ókkol. Honó uggúa zodi imam zodi muúntu tíyaiyé de óile, fisóttu zodi muktadiye zodi nizam mari fúni boi táikke de óile, imame zodi Kuran no foredde óile, nomaz no foredde óile, imame zodi honó ham no goredde óile, muktadittú fusál lon beca beci zoruri. Ehón one zaré mano leader, leader ibár project ki? Aidde 20 bosórot ki goríbo de? Aidde 30 bosóror mazé ki goríbo de? Ibár master plan ki? Ar plan ibá tuáñr zibá niki koumi plan asé, national development plan, zibá niki añára ehón sammottu hoiyúm, inor mazé keéngorí contribute goríbo? Koumi plan, ehón añárar zedukkún ehón politics or mazé ham gorér, itarar onora zodi road map só de óile, uggúa conference attend gorón, uggúa maincór loiyóre dol on, uggúa president loiyóre dol on, honó ekkán zagar mazé zaiyóre ekkán statement lekón, eddur ki kafi, naki uggúa master plan or mutabeke añáráttu zon zoruri? Naki ene yór mazé ekkán mela óiye, yíantu duwa hána háiyum boi, uór mazé ekkán mela óiye, yíantu duwa hána háiyum boi, uór mazé conference óiye, yór mazé ekkán letter diyum boi. Aijjó foijjonto zodi añára zodi yián zodi buzí de óile, añárare Amerikaye modot gorí óre añárar mamala yián hál gorí dibo, añárare dahóttu dec asé de inore modot gorí hál gorí dibo, it's mean we are still wrong. Aij foijjonto añára aijjó golotor mazé. Añárar mamala honikka hál no goríbo, añárar mamala honikka añárare modot gorí no faribó. Añára baade sirif. Añára zodi añárar monzil moksodor mazé añára zodi foóñsi no fari de óile duniyar mazé añárare honikka foóñsai di no faribó. Añár bát zenin asé, añáttu sabaiyóre hába foribó de, añár bát tuñí sabaiyóre hái no faribá honóddin. Etolla añára koum iín beggúnottú miliyóre national plan, zedukkún leader ehón asé, itarar master ki, itarar plan ki, itarar follower ottu beggúnottú fusár lo, tuáñrar plan ki, aidde 10 bosóror, 20 bosóror. Tuñí uggúa conference ot giyó, conference ibá añár plan mutabek ór né naki noór? Tuñí ekkán statement lekó, yián añár plan mutabek ór né naki noór? Añár policy mutabek ór né naki noór? Añárar zibá master plan asé, ibá mutabek zar né naki nozar? Ene naki yór mazé uggúa thuc gorí fuçailam, uót uggúa thuc gorí fuçailam, yór mazé ekkán mela óiye yót gelam, uót ekkán mela óiye yót gelam, naki ibá gorá foredde? Aijjó foijjonto añára zodi tokdir noi, koumolla buli ore uggwá aite mustokbololla plan banaiyum, plan gori félaiye de hín zodi aijjó buzi no fari de óile, aijjó buzi bade hín ore zodi stop gori no fari de óile, añára hoddúror maze así añára só. To ehón time óiye de ki buli hoile, ehón time óiye de national plan or uore lamon nan, national plan or uore ham goron nan. National plan e zodi onore zodi hoó de óile tuáñttu iyór maze kusa foribo, iyór maze jharu mara foribo, iyór maze saf gora foribo, hoile iyántu saf gora foribo. Uor maze zaiyóre leader wala dol ówa foré, hoile iyór maze zaiyóre dol ówa. Lekin endilla no deki ar motta iyanore national plan or mani endilla no deki añáttu hoda plan asé, udattu hoda plan asé, inore de plan no. Uggwá koumi plan, uggwá koumi plan táke, uggwá samaji plan táke, uggwá organizational plan táke, hín beggún ar motta mili, beggúnottu ki táke, uggwá vision táke. Aiyédde 20 bosór ma añára hoçé zaiyum de, aiyédde 30 bosór ma añára hoçé zaiyum de, aiyédde 50 bosór ma añára hoçé zaiyum de. Añárar plan mutabek saile ze marawa añára 1942 or maze fiça ziba háilam, Japanese edde British or mazottu, Bormar edde, eçé hottu Mogor mazottu ziba añára fiça háiyore kafi manúic, lakó lakó manúic zettót mori zai gilam ói, lekin híbar mora híbar uggwá notija neillil, mora híbattu zaiyore añárattu kessú party bonnil, añárattu kessú endilla manúic ókkol bonnil, zentará niki Arkan añárar kobza foijjonto accíl, raza accíl añárar bútottu, añárar kobzar maze jinis iyan accíl, añárar plan mutabek. Lekin mazottu añárar plan ore sokte san gori félaiye, nest nabud gori félaiye. Aijja ibar time uba ziba niki uggwá national plan banaibar uggwá program, ibar ahéri solution, ibar ziba niki añárar episode or ahérir maze añára ibá óilde solution, ibá óilde koumi dabai, e zeduggún mamala ín añárar uore operation gorer, añáralla hélaf plan gorer, itaralla zodi homse hom añára hélaf plan gori no faille homse hom ibattu basibolla añárattu protection plan gora foribo. Aijja tuñí nize kúdessó, añárare ehón hoddúror maze lamaile enni, koumi etebaror maze, tarfore zobani etebaror maze, ar tehzib tamaddunor maze, fonnar maze, politics or maze, elomor maze, fottí status añárattu dinottu dine lamat baade hímmikka. Honó ekkán jinis báñgi zaile goi, no ekkán zodi báñgi giyé de óile, yián zodi dháhottu, no dháhottu zodi boi tái, zindigi bór zodi dua gorí de óile, no yián, ya Allah, yián gom ói zaito na, honódin gom no goríballa yián. No hóde yiánore báñgi zaile goi zura diya fore nize kúde. Yiánore nize kúde áte dóri fain diya fore. Añárar plan yián báñgi giyé goi, añárattu nize kúde fain diya foribo. Añárare ar zone aiyóre añárar plan di no faribo. Añárattu uggwá koumi etebare planor uzu ham añárar kessú maincé cúru gorí diyé. Zibá niki aiyédde 50 bosór, aiyédde 70 bosóror logó plan. Ibá óilde 2060 noóile 2070, 2060 noóile 2070 or mazé national plan hóde yiánore buzáibolla añára baiththár mazé kucíc gorí. Yián óilde ki buli hoilé, honó uggwá national plan ore develop goríbar mazé dhoóñr dhoóñr hodún factor táke. Héçe bútore sairgwá beci dhoóñr factor asé. Foóila cúrur zibá factor asé, ibá óilde tuáñr political factor. Political factor óilde ki buli hoilé, tuáñttu zenne niki organization asé, unity asé, coalition asé, miliyóre ham gorón asé, héçe bútore assembly banon asé, héçe bútore kanun banon asé, diplomacy asé, zedukkún jinis tuáñr héçe bútore asé, héçe bútore oinno oinno ham ziín asé, ziín takotor ham asé, force or ham asé, híin beggún héçe bútore aiyé, zibáre political uggwá section buli hoó. Dui nomboror section óilde tuáñr economy. Tuáñr maincór hálotore keéngorí behétor goríba. Manúic individually asé dé hítarare keéngorí business or mazé behétor goríba. Zeéntara niki business or mazé asé hítarare uggwá businessman keéngorí banaiba. Businessman ottu tuáñra franchise ot keéngorí zaiba. Héndilla factory keéngorí banaiba. Héndilla industry keéngorí banaiba. Ibár lagó plan asé, ibáre hoó dé economic plan. Uggwá political plan, uggwá economic plan. Yar bade areggwá asé dé education plan. Aiyédde 40 50 bosóror bútore añárattu ki ki gorá foribó? Añárattu howá fua PhD bana foribó, añárattu howá fuare degree fora foribó, añárattu howán college, howán madrasa, howán mosjid, no farile añára ekkán online university, online college keéngorí banaiyum? Yiánor lagó alok plan. Sair nomboror zibá kuñça asé, ibáre hoó dé spirituality. Spirituality mani dinore mozbut goríbolla, family re mozbut goríbolla, zedukkún añárar samaji mamala asé, inore keéngorí mozbut goijjum, héçe bútore zedukkún edara asé, institution asé, social, tarfore religious, dini, samaji zedukkún institution asé, iín beggúnore keéngorí develop goijjum. Aiyédde 50 bosóror bútore zenne niki family bañzar goi, zenne niki family r bútore tehzib, tamaddun, culture asé, koum ibár bútore iínore añára keéngorí preserve goijjum. Híba óilde ki ze spirituality. Tin nomboror mazé óilde ze education. Ibá keéngorí bogoraiyyum. Dui nomboror mazé óilde ekonomi, añárar hálot keéngorí goijjúm, maaci hálot keéngorí sóiyi goijjúm, yá baade ek nombor óilde political arena. Í sairúa miliyóre, sairúa kúñça ibá boniyóre, uggúa ki bone ze? National plan bone. National plan ibá aiyédde 50 bosór, aiyédde 60 bosóror lá añára keéngorí diyum, ibálla añára keéngorí ham goijjúm. 2060, incállah, añára sailé añára uggúa planor mazé buniyad dháli farir, uggúa kúñça dháli farir, uggúa foundation dháli farir, zibár mazé kessú maincé ham gorá cúru gorí diyé, beggúne mili añárar beggúnor vision. Alok alok fottí organizatione, ze organization gín ehón, ite itar loiyóre thana thani diyé, ite itar loiyóre hora hori diyé, fottí organizatione zodi ekkán ekkán ham goré de óile, añárattú ehón beci maincé hoó de ki, añárattú organization beci ói giyói. Añí hoóidde añárattú aró 10,000 organization bec laibo, ham zodi borat gorí di félai faillé añára. Ibáre keéngoríyoré añára foundation keéngorí diyum, ibár buniyad keéngorí dhálim, ibár uore ham gorón, ibár uore añárattú beggúnottú zaiyóre ham yián cúru gorí di felon, yá cúru goijjé de hítararé zaiyóre modot gorón, yián óilde añárar beca beci zoruri. Zendilla episodor agottú hoiyí, uggúa koum honó kúab sára, honó tosowor sára, honó nozoriya sára, uggúa organization honó objective sára, uggúa leader honó project sára ar no táikko. Fottí leader-ottu uggúa project táa foribó, fottí organization-ottu ekkán mission táa foribó, fottí koum ibáttu uggúa vision táka foribó. Tó añára beggúne national plan-or uore añára ham gorá cúru gorí di, yián óilde añárar monzile moksod, yián óilde añárar solution. Añár nam óilde Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár zindigiye duk diyé, añár zindigiye ocánti goijjé. Añí beci duk faiyí, añí beci perecanittú guzoijjí. Añáre ite dhékka maijjé, añáre ute dhékka maijjé. Añáre eganaye duk diyé, añáre beganaye duk diyé. Añí etobar foijjí, añár theng báñgi giyé, añár suk hána gorí diyé. Iín óiye de tuáñr ki óiye de zindigi, ziín niki tuñí bodoli no faribá, ziín niki tuáñr kontrolor baár óile, iínoré saiyóre, yá nizor bútore takot aníba, yá nizoré nize dhufai félaiba. Giyé de zindigiré bodoli no faijjum, lekin aiyédde zindigi añár kontrolor mazé. Insán hísafe añárattú hoddé endilla jinis asé, ziyán oinno honó moklukore Allaye no de. Yián óiye de vision, mustakboloré sai faron, mustakboloré dekí faron. Aiyédde bola musibot yá kúci, iínoré agottú dekí faron nan óiye de nozoriya, zindigi óiye de uggúa kitab. Ibár lekón óiye de añí, eçe kúci lekón, yá perecani lekón, yá duk lekón, óiye de añár átot mazé. Ki perecani lekí añár zindigi yián hótom gorí félaiyum, náki kúci lekí, kamiyabi lekí zindigi yián hótom gorí félaiyum? Ducmonor hékarot, ducmonor ducmoniré takotor mazé bodolo, ducmonor ducmoniré nizor pawar mazé bodolo. Tuáñr sairó dhákottu ze musibot ín asé, musibot íne tuáñre kobza no goré fán, tuñí musibotoré kobza goró. Musibot tuáñr tuáre gura, tuñí musibot tuáre dhoóñr. Musibote tuáñre kontrol goijjé de noó, tuñí musibotoré kontrol goijjó de. Añí zodi añáre biccác no zailé, foriya ká añáre biccác zaito? Manúic ibá añdár tuáre bobot tuáre, zibá niki suk táki baade mumkin no deké. Zindigi asan noó, perecani asé, musibot asé, ducmon asé. Perecaniré, musibotoré, ducmonoré zodi añár tuáre dhoóñr óite dite óile, añáre zafa félaibo. Añí zodi perecanittú aró, musibotottú aró, ducmonottú aró zodi añí dhoóñr óite óile, añí tarare zafa félaibo. Añí zodi honó plan no gorí de óile, félaibolla plan gorí. Ze insán uggwáttu vision nái, ze insán uggwáttu nozoriya nái, ze insán uggwá mustakboloré agottú no deké, hé manúic ibá zendilla fanir jahaz ókkol dhufi zargói, héndilla dhufi zargói. Vision óiye de uggwá magnet, vision óiye de uggwá kesaluwa, tuáñre mustakbolor uzu thani loi zaibo, tuáñre gom jinisor uzu thani loi zaibo, tuáñre kamiyabir uzu thani loi zaibo, de óiye de vision. Duniyar zedún manúic kamiyab óiye, ín asanor sáte honikka kamiyab óiye de nái. Honó uggwá manúic asanor sáte zadde óile, ibá kamiyabir rasta zadde noó. Fottí musibotoré samna gorí zanon, fottí musibotoré, fottí tuáñre hótom gorí zanon, ibá óiye de takotwar. Nakamiyabir uore ar no háinno, muúmikká zaibolla, muúmikká zaibolla toiyari goró. Ite ki gorér, ite ki gorér, ibáye ki gorér, ubáye ki gorér. Foriyaré saite saite nizoré háñsa félaiye, foriyaré saite saite nizoré fora félaiye. Maincór babote edúkkun zani de, zedún nizor babote no zani. Nizor zindigir vision, mission, nizor zindigir tosawwur, nizor zindigir mustakboloré set goró. Kamiyabir uzu loi zaibolla sofor cúru goró. Foila ek hái maille kamiyabir rastattú ek hái homi zaibogói. Foila ek hái maille musibotottú ek hái homi zaibogói. Acá goríbor, ummid goríbor thaim hótom, ham goríbor thaim cúru.